Алтан чуораанынан чугдааран үөрэх дьыла саҕаланна. Оҕо аймах иннигэр оскуола аанын тэличчи арыйда. Үтүө сарданан күндү үөрэнээччилэр, учууталлар, төрөппүттэр үтүө сарданан сахабыт сирин олохтоохторо сардааҥы саҥа күн биэрии үлэтин саҕалыыр бүгүн билии күнэ. Онон барыгытын ититик истинник эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Эһиги кытта бииргэ баар буолуом мин Карина Семенова. Оннуттан бүгүн балаҕан ыйын маҥнайгы күнэ, нэдиэлэ күнэ, сэргэх сэрэдэ. Истиҥ иһирэх илдьиттэргитин күүтэбит. Ол курдук аҕыс 94 2 19 6 12 нүөмэргэ. Саҥа үүммүт күһүҥҥү ыйбыт биһиэхэ хайдах халлаан туругун бэлэхтиир эбитий аны билиэхпит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 11 3 градус сылаас, күнүһүн 15-17. Илин эҥээр сарсыарда 6 чааска 3 8, онтон күнүһүн 15-17 градус буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чааска 7 8, онтон күнүһүн 21-24 градус сылаас буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 3, 8, күнүһүн 19, 24. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 6 чааска 3, 4, онтон күнүһүн 12, 15 арҕаа улуустарга сарсыарда 7, 11, онтон күнүһүн 16, 24 градус буолуоҕа. Халыма Индигир улуустарыгар 3, 6, онтон күнүһүн 4, 10 градус. Дьааҥыга сарсыарда 6 чааска 1, 3 градус, онтон күнүһүн 4, 10. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 4, 6 градус, онтон күнүһүн 5, 12 градус буолара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 6 градус сылаас, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-7 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар 19-21 градус буолара күүтүллэр. Бу курдук оттон Билии күнүгэр анаан бэртээхэй күн үүммүт, онтон республикабытыгар туох сонун, туох саҥа баар эбит, ону билиэхпит. Үтүө сарсыарданан эһиги Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Павел Никифоров үлэлиибин. Ил Дархан Айсен Николаев корона дьаҥын бохсорго анаан ыйаах таһаарда. Ол сүнньүнэн коронавирус инфекциятын тарҕаныытыгар ылыллыбыт миэрэлэр балаҕан ыйын 30 күнүгэр диэри уһаан биэрдилэр. Ыйаах чэрчитинэн нэһилиэнньэҕэ санитарнай-эпидемиологическай балаһыанньа кэһиллиэ суохтаах, ол эбэтэр общественнай миэстэҕэ мааскалаах сылдьыы, социальнай дистанцияны тутуһуу, илиини дезинфекциялааһын уонна да аттан тутуһуллар ирдэбиллэр болдьохторо уһаан биэрдэ. Билиҥҥи кэмҥэ ковид-19 ыарыытыттан тула балаһыанньа куһаҕан, ыарыһах элбии турар, онуоха вакцинация да салҕанан барар, толору быһыыны Саха сирин 290 тыһыынча олохтооҕо туруортарда. Ойуур уотуттан үгүс хоромньуга тэбиллибит Бэс Күөлүн сүөһүлээх-астаах ыалларыгар тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ үбүнэн төлөбүрү биэрэн эрэр. Бу күҥҥэ 59 миллион солкуобайы ыытта, ол иһигэр 4,5 миллиону Алексей Петров тэрээһиннээх хаһаайыстыбатын тутуутугар туһанан билигин үлэ саҕаланна. Ону таһынан Бэс Күөлүн чааһынай ыаллара саҥа хотон тутталларыгар үбүнэн өйөбүл көрүлүннэ, умайбыт техника оннугар саҥаны булуналларыгар төлөбүр ананна. Көмөтүнэн эрэ бүппэт, кыстыыр оту булунарга өйөбүл эмиэ туһуланна. Бэс Күөлгэ тыһыынча туонна оту буларга тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ көмөлөһүөхтээх. Ону таһынан сүөһүнү аһы, көтөрү атыылаһарга эмиэ өйөбүл баар буолар. Уопсайынан Бэс Күөлүгэр ойуур уотуттан 26 хаһаайыстыба оҕустарбыта 10 хотон 9 аҥаар километр усталаах күрүө-хаһаа 200-тэн тахса тонна от умайбыта. Итини тэҥэ сүөһү ас, көтөр, кролик былдьаммыта. Ону сөргүтүүгэ тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ кэккэ дьаһаллары ылынан, үбүнэн көмөнү оҥорон эрэр. Резервнэй фондаттан, бэйэтин фондаттан правительство дьаһалынан бу хотоннорго хаччы көрөргө уонна техникаҕа диэн дьаһал таҕыста. Ол быһыытынан бу хаамый улахан Петров Алексей хотонугар 4,5 миллион хаччы көрүлүннэ. Онтон чааһынай хотоннорго ити хотоннор алтата нэһилиэк иһигэр Петров киэнин кытта иһиттэлэр уонна үс хотон туохха умайда, хайылыкка умайда. Барыта 10 хотон нөмө биһи ааҕабыт, манна 4 миллион 900 хаччы көрүлүннэ. Маны таһынан туох көрүлүннэ? Техника ылалларыгар 9 миллион харчы көрүлүннэ. Итиннэ водовозка, МТЗ трактордар, Сентай трактордар умайбыттара. Техника бу именно докуменнаах техника ол харчытыгар бартыгар 4,9 миллионга правительство дьаһалатаххан бу күннэргэ харчыта уже бес көлүн олохтоохторугар түстэ. Амма улууһугар от үлэтэ түмүктэнэн эрэр улууска быйылгы сезоҥҥа 32 тыһыынча туонна оту оттуур сорук турар. Бүгүн күн туругунан бэриллибит соруктан 79 сыла биир дэһээти бырыһыана туолла, ол эбэтэр 25 тыһыынча 25 аҥаар тыһыынча туонна от оттонно. Амма ходуһаларыгар быйыл 2 тыһыынча 300 киһи, тыһыынча кэриҥэ тиэхиньикэ, тыһыынчаттан тахса звено, итиэннэ 22 мобильнай биригээдэ күнү-дьылы былдьаһан үлэлээтилэр. Билигин чааһынай дьон, бааһынай хаһаайыстыбалар балар от үлэтин бүтэрэн кыстыкка бэлэмнэнэллэр. Онтон улуус сүөһү эбии аһылыгар сенажка балтараа тыһыынча, сиилэскэ 2800 тонна былааннаах эбит буоллаҕына, күн бүгүн былаан 97 бырыһыана туолла. Ол курдук төһө да кураан сайын турдар, быйыл улууска сүөһү аһылыгын үүнүүтэ куһаҕана суох. Чааһынай өттүтэ оттоон бүттүлэр, бааһынайдар оттоон бүттүлэр. Мобильнай тэрээттэр уонна тэрээһиннэр хаачыстыбалар хааллылар. Уопсай туһунан онто прогноз бэрээдэгинэн биһиттэн оҕо 16 бырыһыан ылыахпыт диэн, ол эбэтэр сүүрбэ тыһыынча 510 тоннанаттан ылыахпыт диэн былааннаан олоробут. Онуттан билигин өссө ол былааммытын прогноһу аһара барбыт кии диэн ата суоттана олоробут. Төһө кыалларынан оттон билигин мобильнай тэрээттэр уонна тэрээһиннэр тэрээттэр хаалбыт оттон отту дьаллар. Паралимпиадаҕа кыттан мэдээли ылбыт республика олохтоохторо федеральнай уонна региональнай таһымнаах төлөбүрдэри ылыахтара. Бу туһунан Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын спортивнай бэлэмнээһин киинин дириэктэрэ Михаил Пахомов иһитиннэрдэ. Кини этэринэн Токиоҕа барбыт Паралимпиада оонньууларын кыайыылаахтара федеральнай бюджеттэн түөртүү миллион солкуобайы харчынан ылыахтара. Иккис миэстэҕэ тахсан үрүҥ көмүс мэдээли ылбыттар икки аҥаар мөлүйүөнү, онтон боруонса мэтээл ылбыттар 1 миллион 700 тыһыынча солкуобайы ылыахтара. Манан таһарын түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Биир дэлээх махтанабын, ити курдук саныҥыт куруук үтүө буолун диэн этэбин. Онуттан WhatsApp эдьиттэр номнуо кэлэллэр, бастакы үөрэх күнэ саҕаламмытынан сиэнэрбитин Эҕэрдэлиибит! Үөрэхтэригэр ситиһиини куруутун түүт биэс сыанаҕа үөрэнниннэр, дьоллоох оҕо сааһы, доруобуйаны баҕарабыт. Эҕэрдэни кытта эбэҕит, эһэҕит Тааттаттан итинник истиҥ илдьиттэрин ыыппыттар. Онтон биһиги халлаан туругун кытта билистибит, сонуннары биллибит, онтон сулустарбыт тугу түстүүр эбиттэрий ону билиэххэ. Хой бэлиэлээхтэр, үчүгэй күнүүмүт, элбэх сыраны ыыппыт уустук дьыалан ситиһиилээх түмүктээх буолуоҕа. Атыттар кыайбаттарын эн кыайа-хото тутаҕын. Оҕус, дьылабый көрсүһүүлэргэ айанныырга табыгастаах күн. Саҥа сирдэргэ сылдьан, дьону кытары билсэр, сэһэргэһэр эйиэхэ туһалаах буолуоҕа. Игирэлэр, бу күн болҕомтолоох буолун. Бэйэҕин кыана тутуннаххына, күнүн ситиһиилээх буолуоҕа. Дьон тылыгар киирэн биэримэ, быстах санааҕа ылларыма. Араак. Дьону кытары алтыһарга табыгастаах күн, атыттар тугу баҕаралларын тутатына таайаҕын. Саҥа сонун билсиһии баар буолуон сөп, бу доҕордоһууга тиэрдиэҕэ. Хахай. Атыттартан көмө күүппэккэ, бэйэҥ кыайар-хотор үлэҕинэн дьарыгырдаххына элбэҕи ситиһиэн, дьиэ кэргэҥҥэр болҕомтолоох буол. Кыыс. Кыра аайыга болҕомтоҕун уураҕын, бу улахан дьыалаҕа быһаарсаргар мэһэйдиир. Күн маҥнайгы аҥарыгар мэһэйдэр үөскээтэхтэринэ санаархаама, мантан үчүгэй тобулу таһаарыан. Ыйааһын. Мээнэ итэҕэйимэн, араас сиртэн кэлэр иһитиннэриилэргэ болҕомтолоох буол. Аралдьыйарын олус элбэх, ардыгар оҥоруохтаах дьыалаларгар хомулларын уустук. Скорпион. Элбэх үлэлээх, таһаарыылаах күн үүммүт. Бүгүн олус сэниэлээххин, барыны кыайа тутаҕын, санаан бөҕөх, үлэҕэр тус олоххор өрө көтөҕүүлээх түгэннэр күүтэллэр. Охчут. Сарсыардаттан сүрэҕэлдьээх санаан кэлэр, ол эрэн күн ортото бу ааһыаҕа. Элбэх саҥа түбүктэр кэлэллэр, киэһээҕин чугас дьоҥҥунан атаар, үтүө сынньалаҥ үөрдүөҕэ. Чубуку. Бүгүн элбэх туһалааҕы бэйэҕэр уонна тулалыыр дьоҥҥор оҥоруоххун сөп. Ис санаан сөптөөх быһаарыыларгар көмөлөөх буолуоҕа. Харчыга болҕомтолоохтук сыһыаннас. Күрүлгэн. Күүппэтэх өттүгүттэн араас быһылаан үөскээн былааҥҥын алдьатыан сөп. Ол эрэн эн холкугун барытыгар толуурдаахтык сыһыаннастаххына үгүс дьыаланы кыайа-хото тутуоҕуҥ. Балыктар, олус аҕыйах ситиһилээх күннэртэн биирдэстэрэ үүммүт. Хас да дьыаланы тэҥҥэ үмүрү тутаҕын, онтон астынаҕын, санаан кэлэр. Бэйэҕэр уратыны арыйартан толлума, иннин хоту эрэллээхтик үктэнэн ис. Бүгүн оскуола боруогун атыллаары сылдьар үөрэнээччилэрбит бука олус долгуйар буолуохтаахтар. Ол курдук Дьокуускай куорат 36 нүөмэрдээх оскуолата бүгүн өссө биир саҥа үөрэнээччилэринэ көрсүҥ. Биһиэхэ студиябытыгар Күннэй Егорова Дьокуускай куорат 36 нүөмэрдээх оскуола маҥнайгы кылааһын үөрэнээччитэ. Ити сырдына. Ити сырдына. Хайа, туох ханыннааххыный? Сайыҥҥын хайдах атаардын? Туох гынныгыный хайын устата? Чаранын айауппут, татаа барахыдьыбаппым, бороҕонно. Ээ, дойдугар сылдьыбыт эбиккин, хынньаммыт эбиккин дии. Күннэй, эн төһө бэлэмнэннигиний оскуолаҕа киирэргиттэн, киирэргэр? Төһө долгуйдуҥ? Долгуйбут баһылаах дии. Онуттан эн тугунан дьарыктанаргын сөбүлүүгүнүй? Уруһуйдуубун, ыстынабын. Ээ. Онтон улааттаххына ким буолуоххун баҕараҕыный, киминэн үлэлиэххин баҕараҕыный? Художник. Дуо, художник буолуоххун баҕараҕын да? Ордук саамай тугу уруһуйдуургун сөбүлүүгүнүй? Киһини дуу, кыыллары дуу, халлаан игин? Киһини, пони. Дуо. Аха. Ким үөрэппитэй? Бэйэн үөрэммитин дуу, эбэтэр били Ютубтан көрөҕүн дуу, эбэтэр мааман, ийэн, аҕан үөрэттилэр дуу? Бэйэм. Бэйэн да? Сөп. Фломастерынан уйдургун хөбүлүүгүн да эбэтэр били харандааһынан? Гуашь ту. Бартын. Аа, дьиэ. Сөп. Аны бу рюкзакин дьэ кэлбит дии. Бүгүн дьэ тугу илдьэ баран эрэҕиний оскуолаҕа маҥнайгы класс үөрэнээччитэ билигин тугу илдьэ барар эбитин көрөбүт да? Көрдөрөҕүн да? Чэ көрүөххэ. Бу бэйэн таллын да рюкзакин розовый. Пони. Хөбүлүүр араскыта мультигын баһалаахчы. Мин арыйабын да. Араскыта мин арыйан көрдөрөн баһала. Көрүөххэ. Төһө яһынааҕый? Улахан яһына. Оп. Тута биһиги арыйабыт манна. Бу кубаарга суруллар диэн биһиэхэ маҥнайгы чааһын тута күннэй илдьэ баран эрэр эбит. Сөп, уонна ситугу илдьэ бардыгыный? Кэпсээ. Буолан таһаарыах. Оо. Дневнигин. Бэйэн талан ыллын да? Бу розовай эҥэ хөбүлүгүн. Сөп, уонна аспыт буолан булла дии. Сөп, то маҥнайгы урокка киһи наһаа элбэх биир мал сылы дьабар баппалаа дии. Онуттан билигин бу эфиртэн бүтэн бараҥын тута оскуолан диэки бараҕын да? Оскуолаҕа бараргыттан үөрэҕин дуу, эбэтэр барыта долгуйаҕын дуу? Үөрэрим буолла да? Үөрэр буолла. Күннэй олус долгуйда уонна биһиэхэ манна хоһоон бэлэхтээх кэллэ диэбиттэрэ. Иһитиннэриэн да? Чаран, истиэххэ. Кини Кини Кинигэ да? Кинигэм айуутун олоҕун кинигэм айуутун таптааммын көрөбүм, айуута айуутун олоҕун сөҕөбүм. Кинигэм листерин марадым сөҕөм мин, учуутал кэпсиирин чумпуран истиэҕэм. Наһаа үчүгэй дии. Молодец. Сөп, онон күннэй манна олоруоххун сөп. Олорунан кэбис. Уонна биһиэхэ ыалдьыттаахпыт. Ол курдук бу күннэйинэн сирэйдэтэн республика бары үөрэнээччилэрин эҕэрдэлии кэллэ. Саха Республикатын үөрэх уонна наука министрэ Михаил Сивцев. Ити сырдан баһалыстан ыҥырабыт студияҕа. Тиэсэрдэнэн. Тиэсэрдэнэн. Бастатан туран мин кыра биһиги доҕорбутугар, саҥа үөрэнээччибитигэр бэйэбит ааппытта сэмэй билэхпин туттарым барым. Күннэй. Чэ. Үчүгэй бааты күнэ. Уруһуйдуур эбиккин, аны көрдүм, үчүгэй бааты күнэ уруһуйдуурга эмиэ мал бар. Хорошо? Чэбэттээхэ. Күндү биир идэлээхтэрим, биһиги үөрэнээччилэрбит, студеннар өссө биир элбэҕи эрэннэрэр үөрэх дьыла үүммүтүнэн барыгытын итидиги синник бу Саха Республикатын үөрэҕин уонна наукатын министерствотын аатыттан эҕэрдэлиибин. Биллэн турар, биһиги быйыл үөрэхпитин эмиэ урукку курдук оскуолабытыгар, университеттарбытыгар, колледжтарбытыгар бииргэ түмсэн тэрийиэхпит. Биһиги барыгытын үөрэ-көтө көрсөргө бэлэммит, кыайыы-хотуу элбэх. Мин санаабартан самое главное, биһиги оҕолорбут ситиһиилээх буолуохтаахтар, биһиги оҕолорбут үрдүк, сөптөөх идэлэринэн үлэлиэхтээхтэр. Онно сөптөөх биһиги учууталлардаахпыт, биһиги учууталларбыт биһиги үөрэнээччилэрбитинэн киэн туттуохтаахтар. Ону мин барыгытыгар үс сүрэхтэн баҕарабын уонна бу үөрэх сыла өссө үрдүк ситиһиилээх буолбут. Биһиги төрөппүттэрбит, эһиги долгуйумаан, куттанымаан, бүгүн бу кырачаан биһиги оҕолорбут эмиэ оскуолаҕа бараннар, биһиги бэйэбит учууталларбытыгар эрэллээх илиигэ киирэннэр үөрэх, билии суолунан истинник, үчүгэйдик айанныахтара диэммин бик эрэллээхпин. Биһиги бары бииргэ үлэлиэхпитин наада. Түмсэр, дьүүллэһэр кэм кэллэ. Биһиги бары мустаммыт, өй-санаа өттүтүн түбэммит, үөрэхпит, оҕолорбут тустарыгар бииргэ үлэлииргэ бэлэмнээхпит. Михаил Петрович, эйигин эмиэ бу билии күнүнэн, бырааһынньыгынан истинник эҕэрдэлиибин. Уонна бу үлэ, үөрэх сыла хаһыҥытаҕар даҕаны таһаарылаахтык астын. Махтал. Махтал. Ити курдук сырдаттан биһиги истиҥ алгыһы иһиттибит уонна кылгас тохтолу кэнниттэн көрсүөхпүт. Үтүө сарсыарданан күндү доҕоттор, уһуктуохха, сэргэхсийиэххэ, эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт. Бүгүн балаҕан ыйын маҥнайгы күнэ, нэдиэлэ күнэ, сэргэх сэрэдэ. Биһиэхэ истиҥ тыллаах илдьиттэр кэлэ тураллар, ону хайаан даҕаны ааҕан иһитиннэрэбин. Ол курдук, Баайаҕаҕа олорор күндү сиэннэрбин, Сардаананы маҥнайгы кылааска киирэринэн Дьулусханы бэһис кылаас буолбутунан эҕэрдэлиибин. Туйгун үөрэҕи, дьоллоох оҕо сааһы баҕарабын. Эҕэрдэни кытта Мэҥэ Хаҥаластан эбээҕит Туйаара итинник эҕэрдэтин ыытта. Өссө баар-суох көрөр-истэр, көмөлөһөр, таптыыр бырааппытын Уус Алдан Тандатыгар олорор ЖКХ үлэһитин Тордуянов Семен Иннокентьевыһы Сиэнискэни өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн 60 сааһынан эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр ситиһиини, тус олоххор дьолу. Эҕэрдэни кытта Тандаттан эдьиийин Таня, убайын Киэсэ, Бороҕонтон эдьиийин Мария Третьякова уолаттара, кийииттэрэ сиэннэрэ, Дүпсээттин убайын Тимофей, саҥаһын Валентина, кинилэр оҕолоро сиэннэрэ. Ити курдук халыҥ аймах сарсыардаттан эҕэрдэтин ыытта. Үтүө сарсыарданан билии күнүнэн эҕэрдэбин сиэммэр Маркел До ыытабын. Бүгүн бастакы кылааска киирэр долгутуулаах күнүнэн дириҥ билиилээх киһи буоларыгар эҕэрдэни кытта эбээ Зоя Хаҥаластан эмиэ эҕэрдэтин ыытта. Онуттан өссө биир эҕэрдэни ааҕан кэбиһиим. Билии аартыгын тэлэччи арыйар үтүөҕэ сырдыкка угуйар, үрдүк чыпчаалга ыҥырар күннүтүк саныыр СССР норуотун учуутала Михаил Андреевич Алексеев үтүө аатын чиэстээхтик сүгэр Баппаҕаайытааҕы орто оскуолатын учууталларбытын бука бары үөрэнээччилэр саҥа үөрэх сыла саҕаламмытынан итии истиҥ эҕэрдэбин ыытабын. Диэбиттэр баҕарабын уустуктартан чаҕыйбакка, ыарахаттартан иҥнибэккэ, эдэр ыччаппыт киэҥ билиилээх буоларын туһугар күннэтэ айымньылаах үлэни, нэһилиэнньэ, төрөппүттэр үтүө махталларын, үөрэнээччилэргит тапталларын ыллын диэбиттэр. Үрдүктэн үрдүк кирбиилэр, ситиһиилэр бу үөрэх сылыгар тосхойдуннар диэн дьэ киирбит WhatsApp илдьиттэри эһиэхэ ааҕан иһитиннэрдим. Салгыы биэриибитин ыытабыт. Ол курдук күн аайы дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүөнү баҕарыахха, үтүөнү үллэстиэххэ, оччотугар да бэйэбит хас даҕаны төгүл барҕарыахпыт, үтүөнэн толуохпут диэн тураммыт эһиэхэ алгыс. Сүлгүр, сүлгүр, сүлгүр. Идэни биэрээччи, дьоҕуру арыйааччы, нүһэр тыллаах сүдү бэйэлээх, тоҕус мутукка уйалаах, тоҕус чуолҕан харахтаах, куулаттарар төрдө буолбут үөрэх төрүттээх, биир биэриилээх айары анааччы, тутары туһаайааччы, сөллүбэт өһүллүбэт сүдү андардаах улуу суорун тойон эһэбит. Бэттэх көрөн бичик. Дом. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн бүгүҥҥү күҥҥэ толкуйдуургутугар диэн биһиги сүрдээх интэриэһинэй теманан тахсыахпыт. Билигин скайп нөҥүө ол курдук Петр Францевич Лезгов аатынан Санкт-Петербургтааҕы физическэй культура, спорт уонна доруобуйа национальнай судаарыстыбаннай университетын научнай чинчийэр салаатын сэбиэдиссэйэ Светлана Ушканова биһиэхэ ыалдьыттыыр. Кини генетика уонна спорт быһаччы сибээстээхтэр диэн теманан биһиэхэ бүгүн тахсыаҕа. Ол курдук Светлана, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, эйиэхэ тыл биэрэбин. Бу 2021 сыл кулун тутар ыйыгар саха оҕолоро тустууга хайдах дьоҕурдаахтарын генетика нөҥүө Биһиги быһаардыбыт, ол үлэбитин тахсан көмүскээтим. Национальный государственный университет Петр Францевич аатын университетка бу үлэни түмүктээтибит. Ол үлэ түмүгүнэн биһиги алта генетическай модель оҕолор киэннэрин оҥорон таһаардыбыт уонна высококвалифицированный уонна элитный спортсменнар генетическай моделларын эмиэ оҥорон таһаардыбыт. Эссе бу үлэ үлэ түмүгүнэн аан дойдуга уонна Россияҕа аан бастакы генетическай баан оҥоһулунна бу кыра кыра омуктар тустуунан дьарыктанар спортсмен оҕолор уонна улахан спорка тиийбит спортсменнар генетическэй анализтарынан. Бу быһаччы бу үлэ спортивная школа үһүс нүөмэрдээх спортивная школа Саха сиригэр баар Дьокуускай куоракка баар ДЮСШ номер 3 старший тренер Саркомов Иван Иванович оҕолоругар ыытыллыбыта. Ол түмүнэн алта генетическай модель оҥоруллубута. Онтон бу үлэ 2020 сыллаахха бүтэрбиппитин кэннэ Ньурба улууһугар Ньурба баһылыга Иннокентьев Алексей Михайлович ыҥырыытынан туох тустуунан дьарыктанар оҕолорго ыыппыппыт. Уонна бу үлэ бу үлэ түмүгүнэн икки семинар барбыта Ньурбаҕа. Билигин буоллаҕына быһаччы тренердэр тустууга бу методиканан үлэлии сылдьаллар. Ити Светлана туох диэтин дии, элитный спортсменнар диэтин дии. Ол аата хайдах бу генетикатыгар туох баар буолуохтааҕый дуу, хайдаҕый дуу, ону баһарыаххыт да? Бу үлэ түмүгүнэн 35 быһаччы туох особенности генетические диэн учугэй этиэм һэ. 35 тугу быһааран таһаарбыппыт уонна элитный спортсмен уонна высококвалифицированный спортсмен быһаччы олох атыттар эбит сөп. Ону туох саамай сүрүнэ бу холобура төрдүс ити түһүмэххэ диир холобура уже олимпиадаҕа тиийэр спортсмен ити кэлин биллэллэр дии туох травмаланабыт туохпут тостор связкаларбыт бысталлар игин диэн хойут уже били оҕо эрдэҕиттэн буолбакка бүтэһик түһүмэххэ кэлэн бараннар билэллэр. Ону холобура ити элитный спортсмен киэнэ буоллаҕына ити мутация в соединительных тканях олох суох эбит. Ону быһааран таһаарбыппыт бу сахаларга. Уонна бу актинин альфа-3 диэн ген хэп самый главный диэн сүрүн ген генотип RX диэн генотип саха омукка 93 сыалай алта дэһээтэй бырыһыан баар эбит сөп. Холобура европейскай омуктарга 12 эрэ бырыһыан баар. Ол аата була биһиги саха омуктар тустууга 93 сыалай алта дэһээтэй бырыһыан туох сүрүн дьарыктаныан сөп эбит диэн быһааран таһаардыбыт. Ону ити туох диэн хайыылар дии бу тоҕо биһиги кыайтарабытый, тоҕо хайыыбытый диэн боппуруоска биһиги быһаччы билигин этиэхпитин сөп. Тоҕо диэтэххинэ научнай апробацияны барда. Бу чуолаан булаана туохха дьарыкка сыыһа барар. То есть били оҕолору ылабыт дии, холобура уон саастаах оҕону федеральный государственный стандарт программатынан тустууга ыллахпытына бастакы, иккис этаптарга, подготовкаларга оҕолор сорох оҕолор былаана аһара үчүгэй көрдөрүүлээх буолаллар, онто сорох оҕолор кыра көрдөрүүлээхтэрин били туохтаан тренердар улаханнык аахайбаккалар бу оҕоҕо туга дьарыга дьарыкка улахан сыһыана суох эбит диэннэр туохтаан кээһиэхтэрин сөп бу оҕону ыытан кээһиэхтэрин сөп. Онтон бу уон сааһыгар холобура генетическэй исследованиены барбыт оҕону бу айылҕаттан бэриллибит кистэлэҥ күүһүн эрдэттэн билэр буоллахпытына уонна ити биһиги. То есть бу мин туох диэн этээр Бу оҕо буоллаҕына кини үһүс этапка, то есть били 18 сааһыгар, 10 сааһыгар буолбакка 18 20 сааһыгар ситиэн сөп. Ол кистэлэҥҥэ кистэлэҥин өйдөөн көрбөккөлөр туох ыытан кээһиэхтэрин сөп. Холобура. Уонна бу үлэ туга сүрүн улахан тугу быһаарыан сөп. Холобура ити элбэх оҕо буоллаҕына биһиги туохпут региоммут дии Саха сирэ буоллаҕына уратыта айылҕатын уратыта эрэ буолбакка холобура тундровай зона баар холобура ити дэриэбинэлэрбит оройуоннарбыт ыраах-ыраах бааллар ону ол айылҕаттан күүстээх оҕо хаалан хаалан сөп. Онтон булаан ити федеральный государственный стандарт этэр оҥорор тестированиелара олох ити кистэлэҥ күүһү арыйбаккалар, холобура били пубератный возраст диэн дии, холобура дьиҥнээхтии маннык илдьэ сылдьар тугу оҕону эрдэ көрбөккөлөр оннук хаалларан кээһиэхтэрин сөп. Онтон бу генетическое исследованиены биһи түргэнник ыыттахпытына, көрдөхпүтүнэ бу оҕону биһи кистэлэҥ күүһүн эрдэттэн билэбит. Ээ, ону хайдах билиэххэ нааданый холобура? Холобура ити федеральный государственный стандарт буоллаҕына этэринэн эт-хаан эрэ сайдыытын көрөллөр. Атыннык боростуойдук эттэххэ сүүрдэллэр, маннык араас тренажердарга бэрэбиэркэлээн көрөллөр. Холобура бу уонна оҥордо, уонна анньынна или хэттэ аҕыс мүнүүтэ сүүрдэ диэн бараннар бу боҕо барсар, боҕо барсыбат диэн эрдэ быһааран кэһэллэр сөп. Ононтон генетическое исследование ити 35 особенностарын көрөммүт. Биһиги ол аҕыс модель оҥоруллубуктугар холоон көрөммүт, биһиги уже боҕону эрдэттэн биһи талан ылабыт. Уонна саамай ити улахан элитнэй спорка тахсалларыгар ити соединительнай мутация соединительных тканей диэн наһаа улахан оруолу оонньуур эбит. Холобура ити биһиги ол төрдүс бүтэһик түһүмэххэ эрэ кэлэннэр холобура бу спортсмен бу үчүгэй туохтаах спортсмен травма ылар диир буоллахтарына биһиги уже бастакы этапка 10 саастаах оҕону уже бу мутациялаах диэммит хас эрэ бырыһыан мутациялаах диэммит билэбит 5 баллынан ону быһаарабыт бу биһиги университет ону холобура эрдэттэн бастакы этаптан билэр буоллахпытына биһи бу оҕону ол тугу устрани гынаары диэбит но сүтэрээрибит уже манна хайыахпытын сөп. Ээ, онтон бу чинчийии түмүгэ хаһан олоххо киириэн сөбүй? Чинчийии түмүгэ Ньурба улууһугар бара турар. Холобура ити Ньурба главата Алексей Михайлович уже киллэрэн үлэлэтэ сылдьар. Онтон бу методика олох анаан-минээн саха оҕолоругар эрэ оҥорулуннаҕа дии. Атын омук, холобура, атын омуктарга оҥорор буоллахпытына, ону эмиэ хаҥаттан оҥоруохпутун наада. Ону холобура бу Ньурба улууһугар уже бара турар бу үлэ. Холобура, төһө бириэмэнэн биһиги билиэхпитий, холобура бу хайдах быһалаахтык үлэлиирин бэйэтэ кимнээх кэрдиистээх буоллаҕа дии бириэмэлээх. Эһиил дуу, эбэтэр 5 сылынан дуу? Холобура ити Америкаҕа буолана 68 сылтан. Бу генетическое исследование оҥорулла сылдьар һэп. Кинилэр буоллаҕына 10 сыл иһинэн туохтарын ылбыттар этэ. Түмүктэрин да? Түмүктэрин. Аха, ол тоҕо диэтэххинэ була генетика хаҥаһайдан эрэр этэ. Һэп. Онтон билигин була биһиги быһа холоон этэрбитинэн 5 сылынан холобура максимум 5 сылынан һэп. А так буоллаҕына ити олимпийскай сезон диэн бар дии, 4 сыл диэн дии. Ол 4 сыл иһигэр биһиги итини барытын туохтаан оҥоруохпутун сөп. Биир сылынан уже оҥоруллуон сөп аха. Ты наһаа интэриэһинэй дьыгыдьык. Светлана Гаврильевна, бу үлэҕэ тун улахан ситиһиини баҕарабыт. Аны 5-4 сылынан тон көрүөхпүт буоллаҕа дии. Онно манна эмиэ студияҕа ыҥыран кэпсэтиэхпит. Эйиэхэ махтанабын, сарсыардаттан бу маннык интэриэһинэй иһитиннэриин иһин күнүн ситиһиилээх буоллун. Билигин биһиги биэриибитин салгыы ыытан иһэбит. Ол курдук өйдөөн-дьүүллээн, болҕомтолоохтук көрдөххө, бу тулабытыгар үүнэр үүнээйи барыта кэриэтэ дьиҥэ эмтээх диэн этэллэр. Манна саамай кылаабынай киһи били хаһан үргэн бэйэтигэр туттарын, эбэтэр били бириэмэтин табыахха наада эбит. Сөп. Онон бу тула Саха Республикатын доруобуйатын туйгуна, традиционнай медицина исписэлииһэ Мария Николаевна Корнилова сиһилии кэпсиэҕэ. Түө күнүнэн күндү телевизоры көрөөччүлэр, бүгүн биһиги эһиэхэ тыква диэн хас биирдии оҕуруокка үүннэриллэр үүнээйи туһунан кэпсэтиэхпит, кини туһатын туһунан. Дьэ бу тыквабытын быһан киллэрдибит. Быйыл кураан дьыл буолан ити кабачки, тыква үчүгэй баайтык үүннүлэр. Отой туохтаан улахан көрүүтэ суоҕа бу. Били хаас теплица хабыллыытын кэннэ рассадатын бэйэтин ити теплица иһигэр олордоҕут. Каротин элбэх, А витамин, Е витамин бар. Олор буоллаҕына туохтууллар били то били витамин долголетия диэн ааттаналлар дии. Мантыбытын дьэ кырбааммыт, кыралааммыт, бу хаҕан ылабыт ылыахха сөп. Тоҕо диэтэххэ хиппит буолан бу хаҕа кытаанах. Тыыкыбаттан хааһы да буһарыахха сөп, хааһыга буккуйуохха сөп, барыанньа оҥоруохха сөп. Мармелад кытта оҥоруллар. Тыыкыбаттан тайскай туох баар. Мин оҥоһуллар. Ол мини оҥостон хиэччибит. Минньигэс баҕайы. Кокосовай арыыны кытта буккуйуллар. Уонна араас ити тугу кутуллар. Тума, аһы тумалыыр, кинза кутуохха сөп, острый перец кутуохха сөп. Чэ ким тугу сөбүлүүрүнэн. Бу буолла мякотын эмиэ туохтаныллар, туһаны туһаҕа таһаарыахха сөп. Барыта туһалаах отто бу. Мякотын холобур ылан хааһыга буккуйуохха сөп. Ити улахан туохтары тыквалары астыыргар хыалайы диэһэ курдук. Биир тыкваттан араас аһы барытын астыахха сөп. Уонна ыс витаминнээх. Ыс витаминнээх уонна полиевай кислоталаах. Ити полиевай кислота диэн организмҥа били хаан оҥорор органнарга хаамай биир сүрүн витаминнэртэн биирдэстэрэ. Олор буоллаҕына, били сүрэх тымыр ыарыытыгар хаан эргиирин үлэтигэр наһаа үчүгэйдик көмөлөһөллөр. Тыква суогун уонча күн истэххэ, икки нэдиэлэ курдук истэххэ, ол да эмиэ улахан туһалаах буолар. Киһи организма бөҕөргүүрүгэр. Ити араас туох тымныйан ыалдьыаҥ кэмигэр туохтуохха наада. Иһэ оҥостон иһэ сылдьыахха наада. Бэйэҥ иһимэҕин туһанар буоллаххына, үүнэрэ үчүгэй буолар уонна ыарыыга ылларбат. Дьэ бу ыстакаан аҥаарын кутуннубут уонна маннык хибиэһэйдии үчүгэй баайтык иһэн доруобуйабытын көннөстөбүт. Ынырык минньигэс үчүгэй баҕайы. Сүп-сибиэһэй. Киһи сүрэҕин быарын иһинэн киирэр. Доруобай буолуҥ. Билигин салгыы кэпсэтэр ыалдьыттарбытын кытта скайп нөҥүө холбонуохпут. Ол курдук, Бүлүү улууһун Михаил Алексеев аатынан Баппаҕаайдааҕы орто оскуола дириэктэрэ Виталий Макаров биһиэхэ ыалдьыттыаҕа уонна 86 сыллаахха оскуоланы бүтэрбиттэр Анна Алексеева уонна Екатерина Корнилова. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Санатар буоллахха бу билигин биһиги оскуолаҕа өйдөбүнньүк бэлэх туһунан кэпсэбиттии. Онуттан Виталий Владиславович эйиэхэ тылы биэрэбит. Саха сирин бары олохтоохторугар үтүө сарсыарданан. Оннуттан бастатан туран, Саха сирин бары үөрэнээччилэрин, төрөппүттэрин, учууталларын, ветеран учууталларбытын Билии күнүнэн Михаил Андреевич Алексеев аатын сүгэр Баппаҕаайы орто оскуолатын коллективын аатыттан, бэйэм ааппыттан итии-истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Быйылгы үөрэх дьылыгар биһиги Баппаҕаайы орто оскуолата уонна Мичээр оҕо уһуйаана буоламмыт холбоһоммут, уопсайа 120 оҕолоох үөрэх үктэннибит. Онон быйылгы ыһылга сүрүн уратыбыт буолар бу биһиги педагогтар бары киэн туттар киһибит. Хэбиэскэ Союз народнай учуутала, Хаха Хэрин РСФСР үтүөлээх учуутала Михаил Андреевич Алексеев 105 сааһын көрсүөхтээхпит. Онон быйылгы үөрэхпит дьылын сүрүн тэрээһинэ, сүрүн сыала-соруга Михаил Андреевич Алексеев юбилейигэр анаан буолуоҕа диэн этэбин. Онуттан бүгүн сүрдээх үөрүүлээх күн биһиэхэ үүннэ. Ол курдук биһи оскуолабытын 35 сыл ыныраа өттүгэр бүтэрбит выпускниктар кэлэннэр биһиэхэ бу именно Билии күнүгэр анаан-минээн бэлэх туттараары кэллилэр. Оннуттан бэйэлэрин тылларын өстөрүн этиэхтэрэ. Оннуттан биһиги выпускниктарбытыгар тылы биэриэххэйин. Дьэрэ истиэххэ. Үтүө сарсыарданнан республикабыт бука бары оскуолаларын, үөрэх кыһаларын, ытыктабыллаах учууталларбытын, үөрэнээччилэри, төрөппүттэри Михаил Андреевич Алексеев аатын чиэстээхтик сүгэр оскуолаҕа кэлэн мустан олорон Биһиги кылаас аатыттан Билии күнүнэн итиитик, истиҥник эҕэрдэлиибит. Биһиги 35 сыл ынараат түгэр 1986 сыллаахха бу оскуоланы ол саҕана Лөкөчөөн орто билиҥҥи орто оскуолата Афанасий Иванович Леонтьев аатын сүгэр оскуола аҕыс кылаастаах этэ уонна орто уһуут инньэ гынан үс нэһилиэк оҕолоро мустаммыт Оскуоланы ситиһиилээхтик бүтэрэн баран өссө бачыым таһаарбыппыт, икки сыл хоппуоскпытыгар үлэлиибит диэн. Оннук үлэлээн араас үөрэххэ үөрэнэн баран үксүбүт бу дойдуларыгар эргиллэн кэлэн, дьиэ-уот туттан, оҕо-уруу төрөтөн, билигин эбээ, эһээ буолан дьоллоохтук олороллор. Биһиги бу мустуубут сыала диэн араас сылларга оскуола биһи оскуолабытын бүтэрбит выпускниктар кынат анньыммыт оскуолаларыгар бары бииргэ түмсэн, мустан кини үүнэригэр, сайдарыгар кылааттарын киллэрэ турдуннар диэн мустан бу бэлиэ күҥҥэ олоробут. Бу биһис көҥөйкөбүт хайдах тэриллибитин, оҥоһуллубутун билигин бу манна кэлэн турар дылы туох бу мероприятие буолбутун Анна Алексеева кэпсиэҕэ. Үтүө сарсыарданан күндү республикабыт олохтоохторо. Биһиги бу олох киэҥ аартыгар үктэммит, үктэннэрбит кыһабытыгар 35 сыл буолбутунан бэлэхтэ уунуохха диэн тыл көтөхпүт киһинэн буолар. Горнай улууһун Бэрдигэстээх сэлиэнньэтигэр олорор одноклассницабыт Альбина Кирилловна Михеева кини тыл көтөҕөн бу оскуолабытыгар быйыл биһиги үбүлүөйбүтүнэн сибээстээн ыскамыайката бэлэхтиэххэ диэн тыл көтөҕөн ону биһиги сүбэннэн ылынан аны бу билии күнүгэр бүгүн балаҕан ыйын бастакы күнүгэр туттарыахха дэһэммит кини сүүрэн-көтөн оҥотторон манна аҕаларыгар оттон бука бары сүбэннэн сүбэлэһэммит аҕалтараммыт, туруораммыт бу бэлэх үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттараары муһуннубут. Уонна бу биһиги скамейкабыт араас сылларга бу Тапталлаах кыһабытын бүтэрбит выпускниктар эмиэ бу курдук бэлэх уонна туруохтара. Оччоҕуна биһиги оскуолабыт киэркэйиэ этэ. Биһиги оскуолаҕа оҕолорбут үөрэнэллэр, үөрэммиттэрэ уонна өссө сиэннэрбит үөрэнэ кэлиэхтэрэ. Онон бу биһиги Михаил Андреевич Алексеев аатынан оскуолабыт өссө үүнэ сайда турарыгар баҕараммыт бэлэх уунабыт. Бу ыскамыйкаҕа олорон эрэн баҕа санааларын эппит выпускниктар, үөрэнээччилэр баҕа санаалара туоллун диэн алгыстаах ыскамыйка буоллун диэн туран салгыы Айталина Сидороваҕа. СССР народнай учуутала Михаил Андреевич Алексеев аатынан оскуола 1996 сыллааҕы выпускниктарын аатыттан Республикабыт төрөппүттэрин, учууталларын, оҕолоругар барыларыгар Билии күнүнэн итии-истиҥ Ити курдук ыраас санааны олоххо киллэрэр ыскамыйка баар буолбутун дьэ барыгытын эҕэрдэлиибин. Уна Виталий Владиславович уонна оскуоланы бүтэрбит бары выпустары бу Билии күнүнэн бырааһынньыгынан эмиэ оттон эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Сөп уонна билигин биһиги биэриибитин салгыы ыытабыт. Бүгүҥҥэттэн чэ араас тэрилтэлэр, үөрэх кыһалара бары ааннарын арыйаллар, үлэлээн саҕалыыллар. Ол курдук Саха судаарыстыбаннай цирката бэйэтин саҥа сезонун эмиэ арыйар. Бу туһунан мин биир идэлээҕим Аскалон Семенов сырдатыаҕа. Бүгүҥҥэттэн оҕолорго саҥа үөрэх дьыла саҕаланна. Ону кытта тэҥинэн Марфа Сергей Расторгуевтар ааттарынан Саха судаарыстыбаннай циркэтэ номнуо 26 сезонун арыйар. Номнуо бүгүн баар-суох циркэбит киэҥ уораҕайыгар сабыс-саҥа «Незнайка в мире знаний» диэн туруоруу сүрэхтэниэҕэ. Артыыстар уонна бүтүн циркэ кэлликтиибэ бэлэмнэнии үгэнигэр сылдьаллар. Бу спектакльбытыгар буоллаҕына артыыстарбыт бары кытталлар. Бары баар артыыстарбыт бары кытталлар, акробаттар да бааллар, воздушнай гимнастар да бааллар, эквилибристэр да бааллар, кыылларбыт да көстүөхтэрэ. Бары үлэлэрин ахтыбыттар аҕай отпускаттан саҥа таҕыстыбыт. Билиигэ-көрүүгэ угуйар саҥа испиктээк элбэх соһуччу нүөмэрдээх, күүтүллүбэтэх трюктардаах, киһи дьүүлүн тардар сонун туруоруулаах. Сүрүн оруолу толорооччулар бэйэлэрин уобарастарын кэчэйэн чочуйаллар. Мэник оҕус, хулиган оҕус, оҕо-оҕо курдук диэхпин сөп. Но оҕолорго хаамай сөптөөх главный герой дии саныыбын. Биһи үксүн бу главный геройдар сопровождающий курдук буолабыт. Представлениеҕа нүөмэр-нүөмэр аайы киирэн маннык дьоннорго маннык бааран этэн проутины үөрэтэн индии курдук туохта бараллар репликалар. Незнайка үс үчүгэй поступок оҥоро сатыыр. Онно биһиги Незнайка табаарыстара, доҕордоро бары кинигэ көмөлөһөбүт. Ону ситиһэрин туһугар. Саҥа сезоҥҥа Саха циркэтэ бу эрэ туруоруунан муҥурдаммакка элбэх кэрэхсэтэр программалары бэлэмнээбит. Төһө да хааччах кэмэ турдар, көрөөччүлэр тапталлаах циркэҕэ кэлэн дуоһуйа сынньаныахтарын сөп. Ото билиҥҥи балаһыанньанан биллэн турар эмиэ биоһон бырыһыан эрэ зал толоруллуохтаах. Уонна элбэх оҕолоох ылларга биоһон бырыһыан скидка. Уонна буоллаҕына туох инвалидтарга биэстэн элбэх оҕолоох ыалдьыттарга босхо билет буолар. Түгэнинэн туһанан артыыстар саҥа туруорууга күөх экран нөҥүө куорат олохтоохторун сонун испиктээктэригэр ыҥыраллар. Баһаалыста кэлин, барыта үчүгэй буолуо, күлүөххүт, үөрүөххүт. Күндү көрөөччүлэр, эһигини циркабытыгар ыалдьыт курдук кэтэһэбит. Эгини кэтэһэллэр бу Кытай Кытайтан кэлбит араас нүөмэрдэр, ол таһынан биһиги артыыстар барыгытын үөрүнньэн кэтэһэбит. Даҕатан эттэххэ, сезону арыйар «Незнайка в мире знаний» туруоруу бүгүн күнүс үс чаастан Саха циркэтигэр көстүөҕэ. Аскалон Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Илдьити ааҕан иһитиннэрэбин, сиэннэрбитин Женяны, Андрейы, студеннары Мишаны, Янаны, Ираны, Максимы оскуола дьонун саҥа үөрэх дьылынан билии-көрүү күнүн истиҥ эҕэрдэ. Баҕарабыт ситиһиилээх үөрэҕи, күүстээх үлэни Тааттаттан эһэлээх эбэн истиҥ эҕэрдэрин ыыппыттар. Өссө биир эҕэрдэни ааҕан иһитиннэриэм. Ол курдук улахан сиэн кыыспытын Айлитаны оскуола боруогун атыллаан, билии аартыгар киирэр бастакы долгутуулаах күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Оҕом үөрэхтээх, билиилээх киһи буола улаатыа, элбэҕи билэн-көрөн ситиһиилэргинэн дьонун үөрдүө. Элбэх доҕордонон, атастанан үөрэ-көтө, дайа сылдьаар диэн Ньурба Маалыкайыттан эбэлээх эһэн Максимовтар ыыталлар. Ити курдук олус элбэх илдьит кэлбит, төһө бириэмэ тиийэринэн ааҕан иһитиннэрдим. Бүгүн күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, санаабыккыт барыта олоххо киирдин, оннуттан өссө төгүл билии күнүнэн, бырааһынньыгынан эҕэрдэ!